Мускавран Шупашкара ҫухрӑмсене ҫывхартса килекенсем Раҫҫей ҫул-йӗр пахалӑхне аван тӗшмӗртме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин саккунсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин ҫумӗ Рафаэль Марданшин республикӑна кӗрекен ҫулсем аван пулнине палӑртнӑ. Ҫулсем тенӗрен, вӑхӑт иртнӗҫемӗн Шупашкар чылай улшӑннине асӑрхама ӗлкӗрнӗ Патшалӑх Думин депутачӗ. Хула ҫыннисем валли хӑтлӑ хутлӑх тунине хӑна ырларӗ. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвне йышӑнса «Хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем» программӑна пурнӑҫа кӗртме кӑҫал 1 миллиард та 461 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ, пӗлтерчӗ Михаил Васильевич. Вырӑнти культура ҫурчӗ тата пӗчӗк хуласен паркӗсем ятпа йӗркелекен ӗҫ-пуҫа чӑвашсем уйрӑмах хапӑлласа йышӑннӑ. Ҫак программӑсем Шупашкарпа пӗрлех ытти хулапа района хӑтлӑх кӗртме пулӑшнӑ.